þetta er byrjað. Og þá ætli ég að gera svona, spotlight me, spotlight. Heyrðu, við erum bara hjartanlega velkomin á þennan fund fyrir forráðamenn hérna í tækniskólanum. Við erum að höldum hennan fund fyrir forráðamenn Mínema sem að og þeir sem sagt eru svona flestir að koma úr grunnskóla eru kannski búin að vera eitt ár í skóla annars staðar. Við ætlum að fara yfir ýmis atriði. Þetta engan veginn tæmandi. Ég bendi ykkur á að hérna, hika aldrei við að hafa sambandi skólanum við eitthvað það eru margir sem geta svara spurningum og svo eigum við líka bara prýðilega vefsíðu þar sem eru mikið af upplýsingum og myndböndum og fleira. En ég ætla að deila með ykkur glærum núna. Og... Sýnum einu. Það kannski að... Anna Kristín, getur þú mjútað? Haldi. Fyrir ekki að þetta gengur pínlíti eitthvað smá tíma. Þetta er klart. Þá eins gott að loka Facebookinu sínu og setja upp kynninguna. Þið getið skrifað spurningar í jafn óðum eða koma upp einhverjar hérna, spurningar sem þið hafið á leiðinni. Þá endilega skrifið bara spurningarnar í chatið og við svona reynum að svara þeim jafn óðum og ef eitthvað eftir þá í lokin. Ég sé það ekki með að nýra að kynna glærurnar, þannig að hérna... Ég byrði aðra sem fylgjast með á vegum skólan sem að vakta það og bera þær þá fram. Nú, tækniskólin afar fjölbreyttur skóli. Nú eru 400 krakkar sem koma beint úr grunnskóla hefja nám hjá okkur og nokkri tugir sem eru kannski búin að vera eitt ár annars staðar. Við höfum aldrei tekið á móti jafn stórum hópi ungra nemenda sem virkilega ánægjulegt og náttúrulega það sem við höfum í rauninni stemt að, en er líka áskorun og ég held þessum, ég held þessi engin skóli í dag og framhaldsskóla sem tekur á móti jafn mörgum úr grunnskóla eins og við þetta árið. Þessa myndir sýna kannski aðeins fjölbreytnina í skólanum ef maður vill útskýra hana í ljósmyndum, en við kennum fólki á öllum aldri og eiginlega flestar greinar sem hægt að læra í framhaldsskóla. Það þetta sem ekki áttur. Samt hækkaði ég hótal hérna með fjastýringur mikið og mjút. Heyri, það má kannski eitthvað mjúta alla. Já, nema er ég mjútu þá líka. Það nú kannski það hætta með þetta. Heyrið, afsakið, nú veit ekki hvort það heyrist í mér þegar það búið að mjúta. Jú, heyrið þér. Frábært takk, það eru pínlítið á orugur. Við heldum áfram. Þannig að skólin við erum með núna uppundir rúmlega 3000 nemendur, svona rúmlega 2000 sem í dagnámi, í okkur á daginn. Við skiptum skólanum í svona nokkra undir skóla og þannig að ykkar börn eru í, geta verið í byggingatækniskólanum, þeir sem eru að læra byggingagreinar, raftækniskólanum, það þá þeir sem eru að læra einhvers konar rafengreinar. Hönnunar og handverksskólanum, þar kennir það sem við segjum á toppi til táar, fatatækni kjólasömu, klæskurður, gull og silfursmiði, hársnittin og það líka hönnunar og nýsköpunarbraut. Svo það, ég ætla að enda á tæknimenntaskólanum, svo það upplýsingatækniskólan, þar kennum við erum með tölvubrautina og grafíska miðlun, ljósmyndum, prentun, bókband, þetta svo kallar grunnnám upplýsing og fjölmiðlagreina. Svo erum við með véltækni og skipstjórnarskólan. Þar kennum við málmengreinar og vélstjórn og skipstjórn og flugvirkjun sem maður reyndar er ekki hægt að fara í fyrir maður orðin 18 ára búin að ljúka ákveðnum hluta af einhverjum 60 einingum í framhaldsskóla. Og svo erum við að byrja þar að kenna jarðvirkjun sem er svona jarðvinnu tækni. Svo erum við tækniakademína, það fyrir eldri nemendur, það kennt í raunin á fjórða hæfniþrepi sem þegar maður hefur lokið framhaldsskóla. Það kennum vefþrón, stafurna hönnun og erum með innmestara skólan og svo erum við það líka með svona endurmenntunar skóla. Síðast en ekki síst tæknimenntaskóli sem ég staðsett hérna í miðjunni
vegna þess að þaðan eru keyrðar út allar sameiginlega greinar fyrir alla skóla. Í flestu skólum þarf að taka líka ensku og starffræði og íslensku og svo frammeis. Og hérna í þeim skóla, þetta náttúrulega bara myndrænt en ekki fysiskt. En þar undir þann skóla heyra allir kennarar sem að hérna kenna þessar almennu greinar. Þar hýsum við náttúrufræðibrautina og K2 og starfsbraut og svo íslenskubraut sem fyrir hérna þá sem að læra íslensku áður en þeir geta hefðbundið nám. Yfir hverjum skóla eru skólastjórar, ég heiti sem Hildur þarna vinstra megin og er skólameistari og þarna hinn megin er Guðrún sem er aðstoðskólameistari og svo eru svo kallaðir skólastjórar yfir hverjum undirskóla. Þannig að þetta getur verið pínuruglingslegt fyrst hver er skólastjóri, hver er skólameistari. Skólastjórinn er sem sá sem stendur aðeins nær. Gunnar til dæmis leiði byggingatækniskólan og það er best að leita til hans fyrst. Hann veit meira allt sem gerist þar. Helgi Pálsson er núna að leysa Valdimarsson af sem í námsleiði og eru við ráttækniskólanum. Svo það Sandra sem með hönnur á handverkskólan. Jóna Dís sem yfir tæknimenntaskólanum. Kristín Þóra sem yfir upplýsingatækniskólanum. Guðrún Randa Lín er núna tímabundið aðstoðskólameistari Vélteknum skipstjórnarskólanum og svo Ragnar yfir tekniðinni. Við erum staðsett á mörgum stöðum eins og sumir hafa nú þegar fengið að reyna. Okkar aðalstaðir eru, sem sagt, eða hvað var að segja, svona höfuðstöðar eru á Skólavörðuholti og svo upp á Háteigsvegi og í Flatahrauni í Hafnarfirði. Á þessu stöðum eru móttökur og bókasöfn og mötuneyti og svona öll helsta þjónusta og námsráðgjafar, sálfræðingur og fleira. En svo erum við nýr í Skeljanesi, þar er kennt hérna, múrverkakentar og sömuleiðis hérna, hluti af húsasmíði og húsgagnasmíði, eða húsasmíði þegar það kemur að því að smíða smíða sumarhús. Svo kennum við kvikmynd og hljóttekninir í stúdíu á Sýrland í Vatnagörðum. Vélahúsið og rafmagnshúsið hérna er nú bara hliðin á sjómannaskólahúsinu, þannig að það er bara 50 metra lapp hér á milli. Þetta er þess að rafmagnshús fyrir þá sem er að læra vélstjórn en þeir sem er að læra rafvirkjun er ýmist á Skólavörðuholti í Flatahrauni. Svo í Hafnarfirði erum við í Flatahrauni og Steinsnarfrá er gjótan, þar kennum við pípulagnir en það er bara smá göngutúr að fara hérna á milli. Árleinir, þar kennum við svo flugvirkjun. Það eins og sumir hafa eflaust lesið í fréttum þá er það okkar stefna og draumur að komast á einn stað. En það þarf enginn að hafa, það mun ekki gerast í skólatíð ykkar barna ef að skólatíminn alveg, eða sérst námstíminn er eðlilegur, þetta tekur allnokkur ár. Nú, skólareglur má finna á netinu. Þetta er einhver bálkur, en þetta er svona helstu atriðin, bara við neinum að leggja mikla áslag á góða umgengnu húsnæði og búnað, að nemendur og starfsmenn og allir sýni hvert öðru virðingu. Þannig að sjálfsögðu öll notkun hverskins vímöfna er bönnuð og ekki bara í skólanum heldur á lóð hans líka. Svo vil ég benda á nemendur að þeir bera ábyrgð á verðmætum sínum að hérna passa vel upp á úlpur og raftæki og svo fram með skólanir eru náttúrulega opnir. Við höfum verið að auka töluvert myndavélavöktun en það er samt aldrei hérna. Ekkert örugt en það eru skápar og nemendur geta mætt með sína eigin lása og fengið sér skáp. Nú, notkun á farsímum og snjalltífum, þetta er náttúrulega, eða snjalltækjum, þetta er náttúrulega hefð eilíðarmál. Stundum notum við í kennslu, oftast ekki. Notkun á slíku búnað er bara algjörlega háð samþykki kennara eða heimild hverju sinni. Nú, við erum náttúrulega, eins og allir vita, búin að vera að fara í gegnum COVID. Og við erum sennilega búin að fara bara á haustönin í fyrra fórum við gegnum 7-8 mismunandi samkomutakmarkanir og stöðugt þurft að aðlaga okkur og breyta. Núna gildir að það er grímuskylda í kennslustofu óháð fjarlægð og í sameilum rýmum. Þó er það náttúrulega svo að þegar nemendur þurfa að borða þá verða náttúrulega taka á hérna niður grímuna. Við erum heldur ekki amast við því þegar þrír vinir sitja saman milli tíma og taka niður grímuna að hérna, en viljum vera mjög stíf á þessu inn í kennslustund sérstaklega.
Sóttir þess að hendur við komu í skóla, skólan og borð og stólbaki upp að við kennslustundar. Við leggjum náttúrulega mikla bara áslá að einstaklingsbundna sóttvarnir og skrá svona vel hver situr hvar eins og undir. Nú voru að koma nýjar sóttkvíarreglur sem svona gefa það til kynna. Það ekki sjálfsagt að allir bekkurinn fari í sóttkví ef einhver veikist. Og þá mjög gott ef að nemendur sitja bara alltaf á sama stað og við höfum gott yfirlit yfir það hver var hvar. Og þannig að þetta svona kannski það helsta í augnablikinu. En svo vil ég benda á að inni á vefsíðun okkar lítið knappur sem heitir COVID sem hann efst uppi og ef við ítið á hann þá kemur upp urmull af upplýsingum sem geta hjálpað. Hvernig að skrá veikind og forföll, alls konar fréttir, leiðbeiningar og fleira. Og þar vil ég sérstaklega benda á þennan reit sem heitir fjarkennsla. Við þurftum voru 2020 að svissa í fjarkennslu á einni helgi, það gekk ágætlega, þótt að sé náttúrulega auglust og við getum ekki kennt allt í fjarnámi, en það hefur orðið til mikið safna bara góðum myndskeiðum og allir áfangar til dæmis hjá okkur eru settir upp í Teams, þannig að það hægt að svissa og ef að til þess kæmi þá bara nóg að fara inn á þessa vefsíðu og gera allt klárt ef að nemendur eru ekki þá þegar búnir að opna Teams. Þetta eru líka leiðbeiningar um hvernig að nota innu og fleira. Nú, aðeins íþróttir. Við erum ekki með sérstaklega góða íþrótta aðstöðu. Við höfum reyndar frábæra aðstöðu á vissan hátt í Hafnarfirði vegna þess að þar eru íþróttirnar í world class. En á Háteigsvegi og Skólavörðuholti erum við bara með litla tækjasali sem við nýtum til sérstaklega verklegra íþrótta, svo taka náttúrulega bóklegar íþróttir líka. Svo má líka fara út að hreyfa sig eða fólk vill fara út að hlaupa eða labba eða hvernig sem það er. Nemendur geta einnig farið í sundhöllina í Reykjavík og sint og svo hægt að gera samningu með íþróttaiðkun utan skólans. Samtla fjöldi nemenda sem að æfa íþróttir á fullu og þeir geta komið eða þeir vilja gert á samning þurfa bara að hitta íþróttakennarinn í upphafi annar og í lokin að mistakosti og fá staðfestingu á því að þeir hafi verið að stunda sína íþrótt. Og ég vil bara ítreka mikilvægi þess að þið hvetið ykkar krakka til þess að sinna þess. Við höfum fengið allt og marga krakka sem fyrirmyndanemendur sem eru á fullu íþróttum en hafa bara ekki haft fyrir því að koma og gera þennan samning og enda svo með lélega einhvern eða jafnvel falli í íþróttum sem bara algjör óþarfi. Nú nýnemar úr grunnskóla, þeir eru með fasta íþróttatíma og þeir voru bara komið í töflu, þeir voru ekki komnir í upphafi annarinnar. Og íþróttakennarar útskýra svo allt fyrir þeim hvernig þetta fyrir fram og við erum bara mjög sveigjanleg með allt mögulegt. Ég vil geta þess og þess að setja þessa mynd hérna með boltanum að við höfum til dæmis boðið upp á fótbolta í meðlis í sporthúsinu. Það ekki gangi núna. Íþróttirnar hjá okkur hafa marganhátt verið litaðar af COVID og stundum hefur verið hægt að koma í tækjasal og stundum ekki og við getum bara haft ákveðið marga og svo framvegis en við bara fetum brautina eins og hún er hverju sinni og bara verið í góðu sambandi við okkar frábæru íþróttakennar sem er til í svo margt. Nú einnig hófst í þessari viku svo kallar hvað tímar sem að hjá flestum nemendum eru klukka 9 á mánudagsmorgnum. Það eru þó undantekningar á því. Hvað er hvað? Hvað köllum við eru tímar fyrsta árið fyrir þá sem eru að koma grunnskóla eða er ár síðan koma grunnskóla eða ef að menn eru þá fættir seinnir ára undan eða eitthvað slíkt bara þá sem eru svona til þess að gera nýkomnir úr grunnskóla. Og tilgangurinn er að kenna nemendum að vera í skólanum, upplýsa þá alls konar hluti og að þau kynnist öðrum. Þannig að allir kynnist einhverjum öðrum sem eru með þeim í skólanum. Hvað starfið hefur verið allavega síðasta ár þurfti því miður að fara töluvert fram á netinu. Við vonum að svo þurfum við ekki að vera nú. En það eru tímar þau eiga að hafa sérst fengið dagskrá yfir veturinn. Það er ekki alltaf tímar. Það eru nokkuð margir núna í haust, aðeins færri á voruninni. En þarna fylgjum við þeim eftir og kennum þeim til dæmis að velja þegar kemur að valviku sem við komum inn á eftir og svona hjálpum þeim að fóta sig í skólanum. Og það er sérst umsjónakennara þeirra sem fara fyrir þessum hvað opum. Og skóladagatal finnir þið á
heimasíðu skólans. Það bæði hægt að sjá það svona PDF formi og þá vil ég aðeins hérna útskýra fyrir ykkur hvernig skipulagið og tek bara til þess haustönnina. Og það þannig að við prófum það síðasta vor að skipta önnin í tvennt og keyra skólan á svo kölluðum spönnum. Þetta hefur verið gert á Egilsstöðum og svo sérst að skipta þá í rauninni hvorri önni tvennt, þá þá fjóra spannir yfir veturinn. MS og FG allavega hafa verið með þrjár spannir yfir veturinn. En við hérna byrjum á þessu síðustu áramót og það var nú að hluta til COVID sem að hérna gerði það verkum við gerðum þetta hratt vegna sem við vorum mikið að hugsa hvernig við getum haft minni samgang milli nemenda þannig að, hérna þeir væru í staðinn fyrir að vera kannski sex fögum þá voru þeir bara í þremur og hittu þá farið nemendur og þetta gafst vel að, það vel á vorun að við ákvaðum að gera þetta áfram í vetur og vonandi þetta bara framtíðar fyrirkomulega en reynslan mun hins vegar sín okkur hvað verður í því En önninni þess að skipt í tvær svokallega spannir og fyrir spönninni henni líkur hérna 15. oktober og svo kemur vetrafrí sem ég merki hérna. Þannig að þetta krakkarnir þau fög sem þau í núna, þau verða í þeim þar til miðjan oktober. Svo kemur ný stundatabla og þið getur séð þannig að nú þegar innu ef þið bara spólið áfram á stundatöflunni þess að fram nokkra vikur og þá kemur önnur stundaskrá hérna. Þannig að þau eru þess vegna eru þau oft í átta tímum í viku í fagi í staðinn fyrir að vera í fjórum tímum í hverju fagi en þeim mun færri fögum. Við reynum að skipta þessu milli spanna. Það ekki alveg alltaf hægt en eftir fremsta megni reynum við að skapa jafnvægi milli spannana. Inn á dagatalinu eru svo kallaðar námsmatsdagar. Þeir eru hérna ljós, grænir. Þá fer getum við farið fram námsmat, endurgjöf, það geta verið próf, það geta verið viðtöl og fleira, það allur gangur á því, en hver kennar í rauninni útskýri bara hvernig þeir dagar eru hjá sér. Mjög oft margir verða búnir, myndi ég segja, með það sem þeir þurfa að gera hér, einhver 12, kannski 13, þessir dagar eru fara oft í endurtekt hjá einhverjum kannski sem þarf að taka upp svo kallaðan líkilmatsþátt í áfanganum. Svo skólinn komið jólafrí hérna. Síðasta lagi 14. Nú, 25. til 29. oktober svo kölluð valvika. Ég setja hérna inn engar áhyggjur því þeir eru ekkert að hafa áhyggjur af því að mun eftir þessu það munu koma póstar á allt að og umsjóna kennarinn í hvað hópnum hann mun kenna nemendunum á þetta. En þá velja nemendur fyrir næstu önn Ef að nemendur vilja sækja brautaskipti, til dæmis segjum einhver sjó undirbúningsbraut og tilbúin til að fara þá inn á hefbundabraut, eða hefur áhuga á að skipta hvað þeir eru að læra, að þá á að sækja þessi brautaskipti í valvikunni. Og valið tekur til beggja spanna á vorun. En Varðandi spannindar, þegar ég var sjálf í framhaldsskóla þá gerði ég svona allavega minningunum ósköp lítið fyrstu tvær vikurnar. Ég einhvern veginn komur ekki í gang og það var kannski ekki komið að prófi eða verkefniðan einu og ég ætlaði alltaf að vera duglegi hét eftir hverja einu stöðna nú myndi ég byrja vel. En svo einhvern veginn gerðist ekki mikið fyrir en ég var alltaf einu komin í það að þurfa skilinguru. Í þessu systemi bara mjög mikilvægt að byrja strax að vinna vel. Þau fá strax meira og minna verkefni og hérna, þannig að ég bara hvetja ykkur til þess að hvetja krakkana til þess að þetta á ekki verið neitt stress en bara byrja strax vegna þess að spönnin ekkit voðalega löng. En á sama tíma þá eru þau að fást við miklu færri hluti og það henda mörgum mjög vel að vera fást við færri fög. Nú inn á vefsíðunni líka sést undir skóladagatal sjáum við svona interaktíft dagatal sem að koma inn nýjir hlutir ekki eins og þetta staðlaða PDF. Við bendum ykkur á það, við segjum betur frá því eftir en þar bæði að finna ef það einhver félagsviðburðir og sömuleiðis aukatíma til dæmis í starffræði, það jafningja aðstoð í ákveðnum greinum og fleira sem að hérna getur skilja hvar það þá staðsett. Og nú ætla ég að gefa henni Guðrúnu Randalín aðstoðskólameistara orðið og hún ætlar aðeins að segja ykkur frá innu.
Gjörðu svo vel, Guðrún. Já, sæl og blessuð og gaman að sjá hvað eru margir á fundinum. Ég held að séu 164. Við slóum nú metið síðan í fyrra, það ekki Hildur? Jú, alveg klárlega. Þetta bara reynsla núna allra framhaldsskólameistara að þeir hérna fá langt betri mætingu á VF fundina. Þegar við heldum... Og það kannski kosturinn í það. Já, þegar við heldum einhvern tíma fóreldrafundi í Hafnarfirði þá mættu fleiri stjórnendur heldur en fóreldrar. Þannig að þetta var svolítið hérna, erfitt þá, en þetta er allt annað núna. Herðu, Inna, það er mitt kom hérna spurning bara áðan. Þið hafið öll aðgangað innu ykkar krakka til 18 ára aldurs. En þið getið lokkað ykkur þarna inn. Þetta er upp á síðan inna.is og lokkið ykkur þar inn og þá birtist hérna næsti gluggi. Og, já, og hann lítur svona út. Þetta er nú held ég tekið hjá sínum mínum fyrir 6 árum og það hefur ekkert breyst. Þannig hérna getið skoðað hérna, tilkynningar, fjarvistir, forföll, próf, verkefni sem í gangi og alls konar hluti. Bara einkunnir, hvernig nemandinn að mæta og slíkt, þannig að þið sjáu þetta allt þarna. Og þetta getið þið skoðað. Já, endilega greiftir. Þið notið bara rafræn skilríki eða íslíkil. Það þarf ekkert eitthvað sérstakt. Ég bara farið inn eins og sé að fara í heimabanka eða hvað það er. Þannig þið getið farið strax inn. Og þarna getið þið líka hérna, skráð veikindi. Þannig að þið sjáu hérna, það er svolítið svona fílukall og þá hérna, skrá veikindi. Þið þurfið ekki að skila inn vottorði. Það er alveg nóg. Að skrá þarna inn veikindi geti gert að samdægus og svo einn dag fram í tíman. En það er mjög mikilvægt núna ef að barnið ykkar lendir í að fá COVID eða sóttkví eða slíkt að senda tilkynningu á tskóli@tskóli.is. Við höldum utan þetta og líka láta þá kennara að vita. En það er mjög mikilvægt. Og svo líka eitt, því náttúrulega hafið þennan hérna, aðgang þangað til að barnið ykkar 18 ára. Eftir það lokast á aðganginn, en þá getur barnið ykkar breytt aðgangnum. Þannig að þið getið haft aðgangað innu út alla skólagönguna. Ef að barnið ykkar vill að þið sjáið það sem í gangi. Og ef það er þannig, þá getið þið ennþá bara skráðið veikindi. En núna það þannig að allir nemendur sem eru eldri en 18 ára, þeir geta skráðið veikindi sjálfur. Því við vildum ekki að allir voru að fara til læknis og fá læknisvottorð, eins og þarf að gera í svona venjulegu skóla ári. Og svo líka mjög mikilvægt að muna að þegar barnið ykkar verður 18, þá fáið þið ekki greiðsluseðilni ykkar heimabanka. Það er rosa oft sem það gerist við 18 ára aldurinn. Þið vanlega fá reikningin ykkar heimabanka og þið borgið, það er yfirlt aðstandi númer 1 sem er skráður, hann fær reikningin og svo hérna gerist það að engi borga skólagjöldin og þá náttúrulega var kannski barnið ykkar 18 ára í maí. Rétt áður en við sendum reikningin út og hann kemur alveg á fjöllum. Þannig er mjög mikilvægt 18 ára aldurinn að fylgjast með greiðsluseðlum, hver fær greiðsluseðlinn. Það er alveg mjög mikilvægt. Þannig við lendum oft í þessu að, já, ég fekk enga reikning, ég gat ekki borga. Þannig að það er mjög mikilvægt 18 ára aldurinn, þá kannski þurfi að huga á svo aftur aðganga innu og greiðsluseðil í heimabankanum ykkar. Þá fer það til hennar batsins ykkar. Og er það að skrá annan greiðanda, það er örugglega að svissa, sko, það er alltaf númer 1, það er bara gerist sjálfkrafa í, hérna, í innu. Þannig að það var þetta senda... En þegar barnið orðið 18, þá ekki hægt að skrá annan eiganda. Nei, þá verða það bara nemandi sem fær. Já. Það eru fleiri spurningar. Já, ef þið hef ekki séð innu, þá er það mjög auðvelt kerfi. Þið bara fyktið aðeins. Ég gleymd alveg að þegar sonur minn var í Flensborg, þá var ég rosa dugleg fyrstu mánuðin að skoða innu. Svo segja, nei, ég get ekki alltaf að fylgjast með. Þannig að En þarna allt saman sem nemandinn á að skila og hvernig hann mætir og slíkt. Og ef það ykkur spurningar varandi innu þá geti annað hvort sent
bara geti sent tölvupósta mig. Það hann að ég var búin að gera það þarna í hérna chatinu. Einhvern tímann ef einn spurði hvort að nemandi sem var ekki skráður í íþróttir, það eiga allir nýnemar að vera komnir í verklegar íþróttir núna. Þannig að ef það ekki töflu þá skulle endilega senda á mig tölvupóst og ég skrái þá barnið ykkar í íþróttir, verklegar. Nema síðan náttúrulega eitthvað sem veldur því að geta ekki verið í íþróttum. En við hérna erum að sjá hérna nokkra spurningar. Það spurt hvernig fjarvist hluta úr degi tilkynnt? Það ekki hægt og hún var búin að svara því hún hérna Þórdís. Við miðum við sko 80% mætingaskyldu. Þannig að ef eitthvað þarf að fara einu sinni til læknis þá hefur það ekki áhrif á mætingu. Og ég skal reyna að svara bara... Eru lokapróf fyrir vetrafrí á fyrstu stönn eða byggt á símat? Þetta símat skóli, já, ég var hugsa ef það læsingallir. Þannig að þú ert búin að svara þessu. Já, við erum símat skóli, það engin formleg lokapróf eins og var í gamla daga eins og við þekkjum. Þetta byggist allt á, það verða að vera fimm matsþættir, fimm annarkvæmt verkefni eða próf í hverjum áfunga. Hvert má ekki gilda meira en 35%. Það svona almenna reglan. Eina sem getur verið, ef það lykilmatsþáttun, eins og Hildur nefndi áðan, þá verður að ná lykilmatsþættinum. Segjum það að þú sért búin að fá, sért með átta í einhverjum búin að safna því upp, svo kemur lykilmatsþáttur og það hérna, hann gildi kannski 20% og nemandinn skilar honum ekki, þá það eins og hann fallið í áfungunni. Þannig það mjög mikilvægt, ef það lykilmatsþáttur, að nemundur takir þann hérna, matsþáttu upp eða takjan, og ef þið ná honum ekki, þá eiga þið rétt á endurtöku. Þannig að það bara... Ein af ástæðanum fyrir þessu meðal annars að hérna, það mjög óheflut sem í starffræði að ná kannski fyrstu þremur prófunum og hætta svo bara. Þegar þú komið með fimm og missa þá kannski af efni sem undirstaða fyrir næsta áfanga. Þannig að við erum að reyna með þess að tryggja það að nemendur stundi námið í öllum áfanganum. Já, allan tíman. Þannig að allan tíman heldur þetta ekki bara út, já ég er búin að fá fjóra, þetta er nóg, ég get bara hætt að mæta núna. Já, það var nefnilega orðið svolítið þannig að nemendur hættu oft bara í fimmunni og þá vantaði svolítið hérna svona kannski þingri hlutan af áfanganum. Ef það árekstur í töflu, ef það eitthvað sem spyr um það, þá mætir nemandinn í annarkor tíman og þá fellur fjarvistin út. Til dæmis ef hann skráður í starffræði og teikningu og hann mætir í teikningu, þá dettur fjarvistin út í íslensku, nei starffræðinni segi ég, og öfugt. En ef hann mætir ekki í hvorugan tíman, þá fær hann fjarvist. Það er ein spurning getum fartölfur, hvort það sé ætlast til þessu sem er fartölfur. Það er í sjálfu sér ekki ætlast til þess nema á tölubraut. Það er mjög gott ef þau eru að fartölvu, það er bara þannig í dag. Ef að nemandi er á braut eins og tölubraut það sem er ætlast til þess að vera með fartölvu en hefur ekki tök á því að eignast fartölvu, að þá hjálpum við með það. Það er hægt að hérna, leita til námsráðgjafa sem skoðar það þá og þá lánum við tölvu. Við lánum ekki tölvur í stórum stíl en við gerum það í svoleiðis tilvikum. Varðandi ef nemendur eru að æfa aðra íþrótt, það bara best að fara og tala strax við íþróttakennaran. Bara ef þeir eru að æfa hérna 10 sinnum í viku sund eða fótbolta, tala bara við íþróttakennaran og gera hérna samning og þá fáið þið eininguna fyrir. Ef nemendurinn gerir ekki neitt, þá mikil hægt að þau fá ekki eininguna sína. Þannig að tala bara strax við hérna íþróttakennaran. En ef nemendurinn er ekki skráður í neinar íþróttir, þá þarf náttúrulega ekki að gera neitt, sko. Já. En ég sé að það eru einhverjar spurningar þar sem mann íþróttir hafa ekki verið komnar í töflu. Þá eru þær að detta inn í þessari viku, fylgist þið bara með öl og ekki hafa áhyggjur af því að nemandinn fái skróp ef hann sá ekki að voru komnar inn. Nei. Þetta ætti alltaf að komast á hreint í þessari viku og við biðjumst velvirðingar á þessu. Ég er hérna, held að við ættum að fara yfir í næsta hluta. Haldið bara áfram, ég skal svara hérna spurningunum á meðan. Já. Hérna, þá ætla ég bara að gefa honum hérna, næstur á dagskrá. Ég ætla aðeins að sýna ykkur eitt hérna áður en ég gef næsta fundamanni orðið.
eða fyrirlesara. Við erum með margs konar þjónustu nemendur. Við erum núna með 5 náms- og starfsráðgjafa og þeir eru með aðsetur í Hafnarfirði og á Háteigsvegi og Skólavörðuholti. Við erum með sálfræðing, við erum með félagsmálafulltrúi og sálfræðingurinn og einn náms- og starfsráðgjafinn hjá okkur og félagsmálafulltrúi munu hérna segja ykkur frá rétt á eftir, auk þess eru með námsver, þar sem nemendur geta komið og fengja ákveðnu tímum aðstoð í almennum greinum og við að læra, þar geta einnig nemendur sem þurfa lengri tíma til dæmis við próf komið eða sérstaka lit á blöðum eða upplestur eða eitthvað slíkt. Svo með forvarnafulltrúi og svo í ákveðnum þögum svo kallað jafningi aðstoð og það má sjá það sem að nemendur aðstoða nemendum. Það meðal annars í rafingreinum og tölvugreinum. En nú ætla ég að gefa henni Þórdísi Guðmundsdóttur orðið. Hún einn af 5 frábærum náms- og starfsráðgjöfum hjá okkur. Gjörðu svo vel Guðrún með Þórdís og Larsi hérna. Og þá ætla ég að spotlæta hana Guðrúnu og spotlæta hana Þórdísi. Komið. Ok, heyrið mér. Sæl og blessu, Þórdís heiti ég Guðmundsdóttir, ein af 5 námsráðgjöfum, það veit ég nú ekki það, með 2200 dagskólanemendur í 3 húsum, sýn ykkur hópinu eftir. Þið þekki nú störf námsráðgjafa ágætlega á grunnskólanum, við erum trúnaðar með nemanda og erum til taks fyrir þau í rauninni með hvað sem skipulegja námi núna, ræðum framtíðina, leysa úr ágreiningi stundum þegar að koma upp einhver drama atvik í samskiptunum hjá unglingunum og já, oft eru við svona tengiliðir milli kennara og nemanda kannski nemandi sem treystir sér ekki til þess að hérna vera opinskár við kennara sinn þá getur verið gott að fá millistykki og oft eru við að hitta nemendur með foreldrum sínum og það eru oft afskaplega mikilvægi fundir þar sem við farið yfir stöðuna og hérna þið getið alltaf óska eftir slíkum fundi og það sem er kannski bara mikilvægast það er að hafa samband hjálpið krökkunum ykkar að þau vilja panta tíma og hitta okkur og það er ekkit erindi og smátt til þess og engin spurning asnaleg eins og ég segi við þau og það er svo slæmt þegar þau koma seint og vandinn orðin stór, miklu betra taka á sig strax og til dæmis eins og Hildur var að nefna ef ykkur finnst að barni ykkur sé að taka heldur mikið svona í upphafi það afskaplega mikið að gerast á fyrstu spönn og þau eru með hugað við svo margt annað heldur en námið allar nýjar reglur og allt þetta nýja fólk sem þeir eru að hitta og þá betra að minnka aðeins pakkan heldur en að gefast upp á öllu. Þannig að ég held að sé afskaplega mikilvægt að reynum að leiða þau svolítið fyrstu skrefin og svo erum við náttúrulega bæði foreldrar og skólafólk að smátt og smátt að lengja í spottanum þegar þau taka meiri ábyrgð sjálf. Ég ætla að sýna ykkur, já, það er best í sýna ykkur hérna, ég kemst nú inn á, hvernig átti ég nú að gera þetta, ég ætla bara hérna í niður hall. Hér, sjáu þið núna heimastíðina? Já, ok, það átti nú ekki að vera svona stór, svona, þá eru hérna lykil atriði hérna efst og ég fer hérna í þjónusta og hér er stoðþjónusta, náms- og starfsráðgjöf. Og þá eru hér bara nokkur orð um okkur, hlutverk okkar og síðan koma hér símatímar. Það er við skiptumst á, það er á allt að vera hægt að ná í svona lungan úr deginum á að vera hægt að ná í námsráðgjafa. Og hér erum við Anna Ósk, hún er á Skólavörðuholtinu, Halla María líka, Inga Jóna, hún er í Hafnarfirðinum. Sigur Jóna, hún er á Háteigsveginum og ég er líka á Skólavörðuholtinu.
Þannig að það einfaldast að hafa samband við þann námsráðgjöf sem er í ykkar, hérna, í því húsi sem að nemandinn er í. Og oftast reynum við bara að halda sambandinu þegar það komið samband við sem eru 3 ár á skólaverðarhaldinu. Við skiptum ekki hópnum niður, það er bara tilviljun hver er hjá hverjum. Það er helst að ég hef mikið verið að sinna hérna, nemendum á íslensku braut sem koma erlendis frá. Svo eru bara hérna ýmsa góða glósur frá okkur námsráðgjöfum og svo er hægt að senda okkur fyrirspurnir hérna neðst. Við reynum að svara því fljótt og vel. Og hvað ætlaði ég nú að gera meira? Þú varst búin að nefna námsverið, Hildur. Já, þú mátt segja aðeins betur frá því bara. Ok. Það er sem sagt, við erum með námsverið í öllum 3 húsunum. Og þar eru kennarar til taks og þar er hægt að fara og fá aðstoð til dæmis við að gera ritgerð eða fá aðstoð í íslensku, ensku og starffræði. Og við fáum yfirleitt hérna, nemanda sem er komin langt í starffræði til aðstoða í námsverinu á skólavörðholti. Við erum að leita honum. Og síðan ef við alltaf verið með, ég veit ekki annað en það verði líka núna, starffræðikennari sem eru við á laugardagsmorgnum í 2 klukkutíma og nemendum velkomið að koma og fá aðstoð þar, ef það þarf viðbót við kennsluna. Og gott að vita af því. Þetta verður allt saman auglýst hérna betur undir þjónusta og líka í þessu dagatali sem að Hildur sýndi áðan. Og svo bara þetta, við erum á fullu kaupi við að aðstoða krakkan ykkar og verði bara duglega að hafa samband. Og hérna, koma með þeim ef þau eru sagt við það. Vona ég bara að þetta verði ánægilegt og þeim líði vel hjá okkur. Takk fyrir. Takk Þórdís. Ég hefði kannski átt að segja ykkur dagskránu í upphafi, en sem sagt næstur og eftir Þórdísi er Benedikt sálfræðingur. Og svo kemur hann valdi félagsmálafulltrúi og hann mun hérna segja ykkur með annars frá nýnemaferðinni sem er á morgun og hinn. En þá ætla ég að biðja hann Benedikt sálfræðing að taka við. Já, sæl verið þið, vonandi heyrið þið í mér. Ertu búin að spotta þetta mig? Þóttis. Já, ég skal að spotta þetta, þú ert að afdeila skjálinni þinni, Þóttis. Já, býttu nú við. Hvar gerir ég það? Bara X-ið þannig hægra hóttin uppi, hliðin á líf. Já. Það er svo vel bendið. Er ég komin í spotlight eða? Já. Og þið heyrið í mér? Já. Og Benedikt heiti ég. Hérna, gaman að vera með ykkur að svona... Að hluta til betra að vera tímsældur en að hittast ekki neitt. Ég ætlaði að hérna sýna mig, svona lít ég út, svona cirka. Og ég lofa að vera ekki lengi. Það er ekki mjög mikið sem ég þarf að segja ykkur núna. Ég sendi ykkur tölvupóst í síðustu viku, vonandi hafið þið fengið hann. Og þar eru allar helstu upplýsingar um mig. Og aðalatriðið er að allir geta pantað hjá mér viðtal og maður þarf að vita hvernig maður panta viðtal. Ég ætla aðeins að bara sýna ykkur síðuna. Ég ætla að fá að deila svona eins og Þórdís. Byttu nú við. Hérna, eruð þið farin að sjá þetta? Já. Ok, bara örstutt, þetta er sama leið og Þórdís fór áðan, hérna upp í þjónusta og síðan sálfræði þjónusta. Og inn á þessum hlekk, hérna efst er netfangi mitt. Ef þið hafið ekki fengið póstinn frá mér, að þá getið þið sendt mér línu og ég skal endursenda. Og eins ef þið hafið einhverjar spurningar.
Þú sjáðu þið hérna síman minn, en það getur verið erfitt að ná í mig. En ég get alltaf hringt tilbaka. Svo getið þið rúla hérna niður og fengið frekar upplýsingar mig. Þetta eru svipaðar upplýsingar eins og eru í tölvupóstunum. Ok, ég ætla síðan að aðeins að sýna ykkur. Það mjög einfalt og gott að panta viðtal hjá mér vegna þess að það gert í gegnum innu. Og þegar maður búin að gera það einu sinni þá það ekkert mál og það þarf ekki að bíða eftir, það þarf ekki að senda tölvupóst og bíða til svari eða hringja í mig eitthvað svoleiðis. Það bara að logga sig inn á innu. Eru ekki að sjá þetta líka? Jú. Ok, þetta forsíða innu og þið farið hérna neðst niður panta viðtal. Ég sé allavega ekki innu núna hérna. Sé ekki innu, nei. Ekki? Nei. Býttu nú við. Á ég að gera sér aftur eða hætta já, að sér að hinn? Já, ok. Og sér að svo bara hinn, já. Sér aftur og látum okkur sjá, nú ætla ég að velja hérna. Þið, ok, er þetta ekki komið núna? Jú. Hérna kemur forsíð innu, það bara panta viðtal hérna niðri, ekkert mál. Og svo loka ég þessu og... Og þið sjáuð ekki þetta, nei, verða hætta hérna aftur og... Ok, þannig að þeir eru búin að velja panta viðtal, að þá opnast þessu gluggi hér og þá veljiði nafni mitt. Það hægt að velja líka einhver aðra eða að veri að óska eftir viðtali hjá einhverjum öðrum. En þegar að þið veljið nafni mitt hér, þá fáiði lista yfir alla tíma. Og lausir tímar eru hérna hægra megin, blálitaðir. Og þið getið séð hérna hvar ég er, ég fer á milli húsa. Ég fer á Háteigsveg, Hafnarfjörð, aðalbygging okkar á Holtinu. Og ég fer á milli húsa og það er þetta að sjá hérna dagsetningu, vikudag, tímasetningu og allt þetta. Og nú slæ ég þessu bara niður og kem aftur í Teams, hætti að deila. Ok, og þannig að sko, þó að nemandi sé í hérna námi, til dæmis upp á Háteigsvegi, þá má hann alveg koma í viðtal í eitthvað annað hús eins og upp í Hafnarfjörði eða Holtið. Þannig að nemendur með alveg velja. Ég er viku í einu í hverju húsi upp á sóttkví, upp á sóttvarnir og þannig að það getur liðið einhver tími á milli og hérna en þannig að hérna nemendur þurfa hins vegar ekki að bíða eftir þessu heldur með að koma í önnur hús. En það er ekkert mál. All right, hafið einhverja spurningar um þessa þjónustu? Ekki Billy, því sendið mig bara póst ef það er eitthvað. Er ég að gleyma einhverju? Heldurðu, Hildur, Þórdís? Nei, ég held ekki. Ég bara, Benedikt kom til okkar fyrir 3 árum og hefur bara verið frábært að fá sálfræðing inn í okkar hérna góða ráðgjafa teimi sem fyrir var og hann hefur bæði náttúrulega tekur einstaklingsviðtöl og hjálpa svo líka nemendum áfram sem þurfa kannski langa meðferð en hefur komið einnig inn í, kemur inn í hvað þópana þau hitta hann þar og verið með hverslags ráðgjöf við okkur í tengdi kvíða og fleiri málum, þannig að þá þakka ég bara fyrir Benedikt og þá er hann valdi. Þú mátt af spotlæta þig, eða ég get kannski bara gert það, stopp spotlæting. Þá er það valdi, félags málafulltrúi. Ég hef. Það eru svo vel, ég skal spotlæta þig. Okay. Afsækja að maður sé ekki með betri íslensk orð, hérna, hvað er að spotlæta? Er það ekki bara flott? Ég ætla að setja þig í sviðsljósið. Já, sjá mig allir, gefa þeirir. Já, ég heiti Valdi og er félagsmálafulltrúi. Ég ætla að reyna vera svolítið stutt orður. En þeir eru eiginlega búin að fá fullt af tölvupóstum frá mér núna undanfarna daga út af nýnemaferðinni. Ég endi bara að tala hana og ætla að byrja að tala bara svona almennt félagslífi í skólanum. En eins og Hildur sagði í byrjunni þá er þetta mjög stór skóli og hérna og dreifður út allt höfuðborgarsvæði og eðlilega fjölbreyttur nemendahópur sem fylgir því. Þannig að
Eins og í flestum framhaldsskólum þá vilja margir nemendur geta fara á böll og skemmt sér svona í þessu sem að telst þetta típiska framhaldsskóla skemmtanlíf en það líka margt annað sem fólk vill gera og við erum svona að reyna að mæta öllum okkar fjölbreytta nemendahópi þar sem þau eru. Þannig að við erum rétt eins og tækniskólan þá nemendasamband sem svona regnhlífin yfir og heldur utan allt þetta stóra típiska framhaldsskóla dæmi eins og skipulegu böllin og er búið að standa skipulagningu fyrir nýnumaferðina. Þau haldi utan Getur Betur og Morfís og leikfélagið og eru með alla jafna með LAN einu svona önn þar sem að nemendur koma hérna saman. Við höfum vilt vera eina önnina hérna í skólanum og þá eru svona 100 nemendur sem koma saman og eru að spila tölvuleiki og svo höfum við verið hina önnina í Digranesinu og þá höfum við verið upp undir 400 held ég þegar var mest og alls konar svona stærri viðburði. Við höfum verið með alls konar mót líka, paintball mót og fótbolta mót og hitta þetta. En fyrir utan þetta svona stóra sem er ætlað fyrir alla nemendur í skólanum, þá eru líka skólafélög í hverjum undirskóla. Þannig að nemendur í upplýsingatekniskólanum eiga sitt félag sem heitir ENIAC og þau sjáum viðburði sem eru bara hugsaði fyrir nemendur í upplýsingatekniskólanum. Það er alveg aðri velkomnir á þessa viðburði en svona markhópurinn eru þau. Og svo sama fyrir þá sem eru í hérna... til þess byggingatækniskólanum þá eru þau með sitt félag sem er að skipulegja viðburði fyrir nemendur í byggingatækniskólanum og svo framvegis. Þessi félög hafa reynda verið rosalega misvirk núna í gegnum COVID af því að það var bara komin hefð hjá sumum að vera kannski með einn stóran viðburði eða tvo stóra viðburði. Sumu voru bara með vikulega viðburði eins og tæknimentaskólanum var með bara einu sinni í viku þá voru hérna spilakvöld og einu sinni viku voru bíókvöld þar sem voru horf myndir og ENIAC í upplýsingatekniskólanum þau voru alltaf með bara vikuleg klúbbakvöld þar sem að fólk var bara að koma saman til að gera vinna sínum áhugamálum hvort sem var tengt náminu þannig að það voru þar inn einhverjum svona forritunarklúbbar og eitthvað svona tengt upplýsingatekniskóla náminu en það voru líka bara krakkar að hittast í ostaklúbnum og fá sér osta og kex og spjalla saman og eitthvað þú veist, svo eru pantað pítsur og bara eitthvað svona vettfangu fyrir fólk sem saman í skóla allan daginn að hittast að gera eitthvað sem kannski ekki endilega bara skólin. Af því að það á líka að vera gaman í menntaskóla eða framhaldsskóla og hérna það verður minni tími til að hafa gaman þegar þú þarft að gera það 3 árum og þá mikilvægt að hafa fullt af fólki sem eru að hjálpa þér að gera þetta gaman. En já, þannig að hver skóla með svona sitt félag sem sinnir sínum undirskóla. Og svo erum við líka með alls konar önnur félög undir sem að tilheyra svona nemendasambandinu. Þannig að við erum með hinsegin félagið Heiður sem heldur utan alls konar viðburði og svona hagsmunagæslu fyrir hinsegin nemendur í skólanum. Við hefum verið með alls konar klúbba sem hafa verið fyrir alla sem hafa áhuga að taka þátt. Það var mjög virkur undanfyrir svona síðustu 2 skólar hefur verið svona D&D klúbur, bara hópur sem eru að hittast að spila Dungeons & Dragons og önnur spilnarspil. Þannig að ég held að þeirra mest var núna í COVID, þá voru 60 manns í þessum hóp, þannig að það voru 10 mismunandi hópar hittast að spila Dungeons & Dragons, sem er bara geggja það, þegar þetta gera það gegnum netið og alls konar. Og svo eru bara svona klúbbar sem verða til eftir áhugamálum og hverfa og koma aftur kannski með einhverjum einstaklingum. Og ég veit allan að það eru 2 aðilar búin að hafa sambandi með sem vilja stofna klúbb í kringum eitthvað áhugamál og það er bara svona í pípunum verður bara póstur sendur út í næstu viku væntanlega. Já, og svo megið ég og vonaði að það komi póstar til nefndan ykkar sambandi við inntökupróf í Getur Betur, inntökupróf í væntanlega verður fyrir leikfélagið pröfur og sliðs, það verða pröfur fyrir rafíþróttaliðið okkar. Í fyrra var í fyrsta skipti verið að keppa á framhaldsskóluleikunum í rafíþróttum og þá verið að keppa í FIFA, Counter-Strike og Rocket League og tækniskólinn vann þetta mót og komast skipta miklu máli að vinna rafíþróttamóti sem tækniskólinn. Þannig að við höfum titil að verja og það er bara ótrúlega gaman að vera með í því. Við erum með hérna þjálfara þar sem að með svona bakgrunnir hans er hann hefur verið að vinna í félagsmiðstöð af því að okkur er líka mikilvægt að vera með fókusinn á
ekki bara vinna heldur að þetta líka var svolítið uppbyggilegt af því að eðlilega hefur líka bara tölvuleikir hafa ákveðin stimpil á sér. Og já, og svo þú veist, koma prufu fyrir Morpheus væntanlega aðeins seinna inn í haustið. Þannig að það alls konar hlutir í gangi og ég bara, ef að ykkar börn eru áhuga sem endilega hvetjuðu til að taka þátt af því að það bara ógeðslega gaman að vera með í alls konar. En já, nýnumaferðirnar eru sérst á morgun og fimmtudaginn. Á morgun fara nemendur af úr Hafnarfirði og Háteigsveginum og það koma rútur bæði sérst í Hafnarfirðin og Háteigsvegin og það búið að skipta nemendunum í hópa því að þetta verður svona smiðju stöðvar sem rúlla þannig að upprunalega planið var að það er bublubolti, sund, kajak og svona leikjadagskrá en þá vera ógeðslega mikið rok og rigning á morgun þannig að við getum ekki farið í bublubolta þannig að við erum aðeins búin að aðlega dagskrána því ég var að senda póst á alla sem ég á börn sem eru að fara í ferðin á morgun og í staðinn fyrir bubluboltan ætlum við að fara hérna, á draugasetrið og í staðinn fyrir að grilla pulsur í hátinn ætlum við bara að hafa pítsur og hafa það inni af því að það er aðeins skemmtilega þegar það er hérna, 15 metrar á sekundi þannig að það er engin neittu til að taka þátt í ykkur sem vill ekki, ef ykkur vill ekki fara á kajak þá þarf hann ekki að fara á kajak og ef ykkur vill ekki fara í sund þá þarf við komum ekki að fara í sund og við bara mætum fólki þar sem það er en aðal hugmyndin er að það sé svolítið skemmtilegt og fólk á aðeins að kynnast þeim sem eru að mæta í skólan í sama húsi og þau allan daginn þá þau sé ekkert endilega með þeim í tímum af því að sumir eru kannski bara í byggingatækni og ykkur aðrir eru í rafmagninu og þeir hittast ekkert en þarna er ykkur svona vettvangur til þess að hittast aðeins og búið til ykkur hlut til þess að eignast vini og já, nemendasambandi verður með í ferðinni er að kynna allt sem er í bóði í félagslífinu og tækifæri fyrir þau til þess að taka þátt í alls konar nefndum og hérna og það verður líka búið upp á að bjóða sér fram sem fulltrúa nýnema í stjórn nefndafélagsins og ég bara hvet alla sem hafa áhuga á að vera virkir í félagslífinu að bjóða sér fram, þetta er ógeðslega skemmtilegt og gefandi og þá fæ ég líka að hitta þessa krakka áttar. Þannig að, já, annars held ég ekki meira. Á fimmtudaginn er planið að halda dagskrá og vera með bublubolta en ekki draugasetri bara því að veðrið að vera skárra þá. Þannig að börnun á nemendur á skólaúruholtinu ætti að vera þar inni. Og miðasalan fyrir þá sem er að fara frá skólaúruholtinu er til eitt á morgun. Nú er ég búin að tala ógeðslega mikið, ógeðslega hratt. Og ef þið eru með einhverja spurningar þá með endilega að skjóta á mig bara. Ég fæ kannski að bæta inn í, ég sem sagt, Hildur hérna að skóla, ég sem sagt stödd í Svíþjóð og hérna í Uppsala, ég er að fylgja dóttur minni hingað sem er að hefja nám. Ég datt út, það fór hérna netsambandi, þannig ég kom inn á símanu núna, en ef það kom ekki fram, ef það einhver sem glemdi að skrá sig mínum að fyrir það langar óskaplega að fara á morgun að það senda honum Þorvaldi tölvupóst. Já, ég er búin að vera redda eitthvað hérna. Bara meðan fundum var í gangi já. Og var að sanda í mitt upplýsingapóst út, þannig að endilega látið mig vita fyrr en seinna. Eruð valdið? Það er ein spurning hérna frá henni Sigríði varandi hópa í nýnumaferðina. Hún er að spyrja hvort þau fá að vita sem sagt fyrirfram í hvað hópi, eru eða með hverjum þau eru. Það var ekki planið að senda hópan út, við fá það eiginlega bara, svart, allir sem eru í Hafnarfirði verða bara í einum hóp og svo eru fleiri að fara á hátíðsvegi þeim eru skipt í tvennt og svo verða hóparnir væntanlega fyrir þá sem eru að fara á skóla og eru haldið bara ekki klárir fyrir miðasalan lokar og ég geti skipt þeim upp á morgun. Þannig að það verður ekkert í hann setni part á morgun. En við erum náttúrulega, ef allt væri eðlilegt, þá varum við náttúrulega að fara með miklu fleiri saman. En við erum, þetta er svona einn af hlutunum, við erum að fara varlega á stað og þessum er það að skipta þeim svona niður. Þannig að þau fari aldrei fleiri en 50 í rútu og séu þá bara með þeim 50 allan þann dag. Og svo við gætum fylgstu varúðar en við erum bara að reyna að skipla geta með það merkt með því að lenda ekki með mögulega með allan nýnema hópin í sóttví. Og félagslífið þegar ég var nú að undirbúa mínar glærur í gæra, þá fór ég að leita myndum af félagslífinu. Ég þurfti að fara 1,5 ár aftur í tíman til að sjá eitthvað eðlilegt. Þetta var ýmist
eitthvað sem var að gerast á netinu, bingo, eða eitthvað sem enginn hefði haldið að neitt vildi taka þátt í, en fólk bara tók þátt í því í fyrra. Og hérna, og svo alls konar þar sem að gríma var við hönd. Og við verðum bara, munum, valdi og allir munum leggja sig fram að hafa alltaf félagslíf sem hægt miðað við aðstæður hverju sinni. Já, ég sá það spurði ykkur áðan ball, það verður ekki ball, það átt að vera núna í september nýnum að ball, en það verður ekkit fyrir, við vitum ekki hvenar, en þau eru allavega mjög ballþyrst krakkarnir og við bara náttúrulega viljum vera með þeim í því. Þeir sem að keftu miða á sínu nafni og sett ekki í nafn batana sína í ferðina, ég held ég sé búin að finna öll þessi nöfn af því að ég bara fer í gegnum innu og finn, tengi við foreldra, annars hef ég samband og hringi í þann sem keftu miðan. Einhver nýnum sem er að hátu sig og vill mæta í hafna fyrir það best að mæta bara í það hús sem þau eru alla jafnan. Það var einhver sem var að mæta báðastæði og það var búið, eða sérst, í tímum bæði í hafna fyrir hátu sig og hafði samband og ég búin að græja það. Þannig ef það eitthvað svona sérstök tilfelli þá hægt að útfæra það. En það best að mæta bara ef þau í tímum á hátu sig að mæta bara hátu sig því að það búið að skipta þeim í hópa eftir því. Þú maður reyna að blanda ekki meira á milli en þar. Þeir sem fara ekki í ferðina, þeir fá ekki stróp, þeir eru bara mæti tíma eftir stundatöfli. Það kennsla í gangi þó að ferðin sé í gangi. En þeir sem fara í ferðina fá leyfi frá kennslu. Það spurt geta miða í mínum að ferðina, að hérna einnig búin að borga en finnur hvorki svar mér miða. Það ekki miði því að það bara nafnalisti fyrir þá sem eru að fara í ferðina. Já. Og kannski eitt að bæta við að það þannig að við vitum ekki á endanum, við höldum allt utan skráningar, svo getur verið einhver að við skrá sig í nýnum að ferðin og mæti ekki. Og mæti svo heldur ekki tíma. Það ekki frí í tímum nema við komum að sé að fara í ferðina. Þannig að kennarinn, sem kannski kenna blöndu hópi, þar sem að hluti nýnum og hluti eldri, það ferðin fjarvist og svo þetta leiðrétt eftir á. Þannig að ekki fá áhyggjur ef þið sjáu að það hafi komið fjarvist hjá ykkar barni, það bara leiðrétt daginn eftir. Það spurt hvað ferðin löng, það komið tilbaka klukkan 5, er það ekki valdi? Jú, við erum að reikna með svona milli 4 og 5, að veita aldrei nákvæmlega hvert og svona dagskrá hliðrast aðeins til og frá, en svona 16.30 það sé ég að reikna með, en það að vonast eftir, en það gæti verið klukkan 5, gæti verið að vera maður svo undan áallum, en ég myndi reikna með svona 4:30, 5 sé mjög sennilegt. Þannig að allavega, ef það búið að borga, engar áhyggjur, þau eru á lista. Og ef það kemur svo einhver þar sem þetta verið eitthvað fyrir farist, þá reynum við að redda því alltaf. Og ef að, ég ætla líka að segja það, að ef að einhver er einhver tíman í aðstæðum, getur ekki greitt talið við okkur. Við viljum frekar að nemandi komi með og hérna en að hann kom ekki með úti, hann getur ekki greitt. Og það er sama með tölvukost og annað, ef að það eru sérstakar aðstæður, og finnum við út úr því. Það bara þannig. Mm-hmm. Einhverjar frekari spurningar? Út ég ekki hvernig ég á afspotlæta þig. Þeir eru gert að það ég komin á síman aldrei. Já, ég get alveg afspotlæta mig. En hérna, einhverjar að spurja að gefa nafn þegar mætir Sandra, getur þið sendt mér bara post á valdi@tiaskoli.is og ég skal bara finna út úr þessu bara með nafninn á hérna þínu barni þannig að ég geti fundið út í hvort þessi ekki örugglega skráð í ferðina. Þá ætla ég bara að fara úr spotlætinu. Já, úr kastljósinu, sviðsljósinu, heitir það. Ég hef ekki kastljósinu, það. Sviðsljósinu, já, þetta ekki kastljósi, það finnst að kastljósi. Einhverjar frekari spurningar? Nú er ég að orða svo heft hérna í símanum, ég sé ekki spjallþráðinn. Það koma póstar og auglýsingar fyrir klúbbana eins og D&D klúbbin. Væntanlega bara þegar það starf kemst að stað. Ég á fund með formanni fyrir D&D klúbbsins á föstudaginn til þess að skipuleggja, þannig að það eftir að koma í næstu viku. Varðandi töflubreytingar og slíkt, það náttúrulega svolítið erfitt fyrir nýnum að gera töflubreytingar, en það best að tala við skólastjóra. Til dæmis ef einhver að læra húsasmíði, þá talið við Gunnar. Ef einhver rafvirkjun, þá talið við Helga. Og þið finnið upplýsingarnar á vefsíðu skólans
hver er skólastjóri í hvaða skóla. Er eitthvað að fleiri spurningar? Þetta foreldrafélag? Vill eitthvað, já, foreldrafélagið, Hildur. Já, foreldrafélagið sem hefur verið vanvirt í talsvöldan tíma. Og við ætlum að endurglæða það, svona nú á það við sjónum sér að vera á forræði foreldrar, en ætlum að gera okkar til þess að það myndi endurglæðast og svo bara duttum við COVID og allt sem fylgdi því. Þannig að þeir sem hafa áhuga á að koma í með okkur í foreldrasamstarf sendi mér línu á hi@tskoli.is. Við viljum mjög gjarnan fá ykkur að borðinu. Ef það ekki fleiri spurningar, því bara, þú hafna segir mig Guðrún að það fleiri spurningar, þá bara vilja lokum þess að segja við ykkur, við viljum að krökkunum okkar líði sem best hjá okkur og að þau finni sig og það sem hentar þeim. Það vit ekki allir hvað þið vilja gera þegar þið eru 16 ára. Ég vissi það sannarlega ekki sjálf. Það allt í lagi að skipta skoðun. Þá bara fínt að vera í okkar skóla vegna þess að það margt í boði. Ef að á einhverjum tímapunkti sem finnst þetta yfirþyrmandi, hérna miklu frekar að minnka við sig en að hætta. Stundum hentar einhverjum að hætta, stundum getur það sess að, en við almennt viljum við náttúrulega bara, það mikið talað brottfall og við viljum gert hann bara að hérna, nemendur á þessum aldrei séu skóla, þannig að hafið þið sambandi námsráðgjafa sem skoða máli með ykkur og þá miklu betra að hérna minnka aðeins við sig og svo hægt að taka meira setna. Og það heldur ekki heimsendir að falla í áfanga. Bara sinna námanu vel og hérna við komumst í gegnum þetta saman. Krakkar að taka út þroska og allavega. Þannig að hérna, við viljum bara að öllum geti liðið sem best. Nafni sem best. Eitthvað sem aðrir sem tölulega á fundinu vilja bæta við. Guðrún, eitthvað frá þér eða Þórdís, eitthvað sem að er að gleyma. En það bara, ef það eitthvað spurningar, þá bara sendið okkur tölupóst og við reynum að svara ykkur innan dagsins. Reynum það. Þannig ef það eitthvað spurningar, annarkvort senda Þórdísi eða Benedikt eða Hildi eða mig eða skólastjóra, við bara svörum. Við viljum að öllum innan, við vel í skólanum. Innan dagsins, sko, þegar koma póstar á kvöldin, við erum stundum að reyna að temja okkur að hérna... Vinna ekki á kvöldin. Að vinna ekki á kvöldin. Þannig að hérna, það, við erum að reyna að okkur í því að leifa það því að bíða til morguns. Þá held ég þetta sé bara orðið gott. Takk ykkur kærlega fyrir eða góð spurningar í framhaldinu. Ég get ekki að hafa samband og við gerum okkar besta. Gangi ykkur vel og gaman að sjá ykkur svona ótrúlega mörg. Takk. Takk. Takk fyrir.